people, welcome to another episode of Pidgin Vibes Yarnings. I wan thank all my people wey don like, wey don share, wey don subscribe to our various channel as we dey drop all the updates wey dey come o. Today, my yarnings carry me go Arsenal Football Club. Man, all the Arsenal fans wey me know around the world, their body just dey make jiggy, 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 jiggy. The way dem take beat Tottenham, the way dem take dismantle Bayern Munich, mostly for that second half. Like, Bayern Munich no fit sniff. You know wetin e mean for full 90 minutes, Harry Kane no get one shot on target. A whole Harry Kane wey we know. Really, at the beginning, everybody dey say Arsenal na set piece, na only corner, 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 set piece, na dem sabi to dey score. Dem score clean goals for open play. Team wey no play with any recognized striker o. Hey, dem no play with any recognized striker against Tottenham. Dem no play with any recognized striker against Bayern Munich. But see wetin dem do. Dem dey score goals now. Don score seven goals in the last two games, concede only two. Yeah, dem don do. And dem no dey with their best central defender. In short, their best defender, no be even central defender. Gabriel na Arsenal best defender. I dey really proud of the team. To me, sha, for the whole of Europe, Arsenal get the best squad. You know wetin e mean when e be say Arsenal fit comot Saka when game na 1-1, dem end up winning that game 3-1. 2 years ago, even last year, Arsenal no fit try that nonsense. Even if Saka dey limp, e go finish that match o. Dem no go comot am for the match. Lie, lie. Arteta no go even try am. But dem comot am yesterday, dem end up winning the match. That one na to tell you the level wey their squad don dey, their squad depth don dey now. The team dey play really well. Dem dey play good football. Dem dey defend like a team. Dem dey attack as a team. If you settle down and watch Arsenal, some kind time you go see Saliba for midfield. Yesterday, e get one time yesterday, for some time for second half, Mosquera dey high. E come be like say e dey play almost central defense, central forward, sorry. E get the way dem take dey tweak dem. Some kind time you just see Saliba for midfield, some kind time you see Saliba for right back. Then Timber go dey central midfield if Saliba dey right back. So the team, really, really, I dey shocked. I expect them to beat Bayern Munich o, but I no expect them to outplay Bayern Munich that the way dem take outplay them. The game na still 50-50 for first half, but you see that second half, e get one kind spirit wey possess them for second half. As in, dem possess, mostly Rice. Rice possess for that midfield yesterday. Man, I no go lie, I dey very, very proud of wetin Arsenal don achieve so far. With wetin dem don pass for the last three seasons, if I'm not mistaken, dem deserve where dem dey now. And I want them to win the major trophies because of a truth, Arsenal really dey ball this season. Now, if you no wan talk truth, then you go say this team no dey ball. Forget say people go talk say na so dem dey do am every year, one season new start, dem go dey do am like this. Fine, na so dem dey do am when season new start, no doubt. But the way dem dey play this time around e different from the way dem dey play those days. This one na team wey e get injury crisis o. Just that their squad large, na people no dey notice am. Their main striker wey dem use how many million take buy, e never play for some games now, but still yet dem dey turn up. Their captain no dey fit, but still yet dem dey turn up. That one the squad depth. My people, I wan leave una with this question. Currently now, make una drop una comment o for comment section. I go dey look, I go dey watch una comment. But currently now, na Arsenal be the best team presently for the world. My people, una do.